အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါယူကေမန်စတာရဲ့ဖေ့စ်ဘွတ်နဲ့ယူတျူဘ်ချန်နယ်ကနေကြိုဆိုပါတယ်ဒါအင်္ဂလန်ပရီးမီယာလိဂ်ရဲ့စနေနေ့ရဲ့ပွဲစဉ်ပေါ်စနေနေ့ရဲ့ပွဲစဉ်တွေမှာပွဲစဉ်36ငါးရှိတဲ့အချိန်မှာတချို့ပွဲတွေနေရာ37ချောက်ရှိပြီဗျာတချို့အသင်းတွေက35မှာချယ်လ်ဆီတင်းကသူတို့ရဲ့အိမ်ကွင်းမှာဒါဘယ်လိုပြောမလဲဒီဝူဗာဟန်တန်နဲ့ကန်ရတယ်ဆိုတော့ချယ်လ်ဆီနေ
ှစ်ခံနေရတဲ့အချိန်မှာသူတို့ဘက်က job down ဖြစ်ဖို့လိုတယ်ဆိုတော့အင်ကွင်းမှာဟူဗာဟန်နဲ့ကန်တယ်အဲ့ပွဲမတိုင်ပြီးတနေ့ကညကချက်စီအသင်းကို Roman Abramovich ကနေဒါထုတ်ပိုလီတို့အဖွဲ့ကြီးကနေဝယ်ယူလိုက်ဖို့သဘောတူညီမှုရရှိသွားတဲ့အတွက်ဒီဒီပွဲမှာပိုင်ရှင်သစ်ဖြစ်လာမဲ့သူတွေကချက်စီရဲ့ Stamford Bridge ကွင်းမှာလာရောက်ကြည့်ရှုခဲ့ကြတယ် Thomas Tuchel ကတော့ကမေလ14ရက်နေ့လီဗာပူးနဲ့ကံမဲ့ကပ်ဖိုင်နယ်ပွဲမတိုင်မီချက်ဆီကိုအကောင်းဆုံးပြင်ဆင်ထားပေမဲ့ချက်ဆီသင်ကသူတို့14ရက်နေ့မတိုင်ခင်ယုံကြည်မှုကွန်ဖီဒန့်ပိုင်းမှာအခုချိန်ထိတည်ဆောက်မရဖြစ်နေတယ်ဆိုတော့ဒီဒီပွဲမှာဂိုလ်မားအဒရာမန်တီကိုစီဆာအစကရီတာရဲ့တီယာဂိုဆီလ်ဗာနဲ့တစ်ဖက်ကရူဒီဂါကစားတယ်ပြီးတော့မှရီစ်ဂျေးရဲ့ဒီရူဗင်လော့တချီရဲ့ဒီတစ်ဖက်ကမာကိုမက်ထီယိုကိုဗက်ချစ်နဲ့ဒီမာကိုအလွန်ဆိုကစားပြီးတော့ခရစ်စတန်ပူလီစစ်ကိုနံပါတ်10ရိုးမှာကစားပြီးတော့တိုက်စစ်ပိုင်းမှာလူကာကူနဲ့တီမိုဗာနာကိုထားတယ်အထူးသဖြင့်လူကာကူနဲ့ပတ်သက်တဲ့မှတ်ချက်တွေပေးပြီးခဲ့ကလူကာကူကိုနီးပြားကပြန်ပြီးခွင့်ရပေးထားတယ်ဝူဗာဟန်တန်ကတော့တိုက်စစ်ပိုင်းမှာဖပ်ပလိုနာဒိုနဲ့ရောဟီမီနက်စ်ကိုထားပြီးတော့မှ352 formation နဲ့ကစားတယ်တကယ်တော့ဒီနေ့ပွဲမှာကစားတဲ့အချိန်မှာချက်စီတင်ကပထမပိုင်းပါတဲ့ကဝူဖ်ရဲ့ defensive by defending ပုံစံကြောင့်ချက်စီ struggle ဖြစ်တယ်သူပြတီမိုဗာနာရဲ့ run တွေတီမိုဗာနာရဲ့ movement တွေကကောင်းပေမဲ့ final တက်ရောက်တဲ့အခါမှာသူ့ရဲ့ပြန်လဲဖန်တီးပေးတဲ့ decision ချတဲ့အပိုင်းနေတော်တော်လေးအားနေတယ်ဥပမာဆိုရင်ပြလွတ်ထွက်သွားတဲ့အလုံးမျိုးမှာလူကာကူကိုပေးရမယ့်အစားသူကသူကန်လိုက်တာတို့ဒီလို position ပေါ့ဒီနေ့ဘက်မှာလူကာကူပါလာပေမဲ့လူကာကူရဲ့ movement တွေကအများကြီးတိုးတက်တယ်ဘောလုံး receive well ဖြစ်တယ် hold up play ကောင်းတယ် link up play ကောင်းတယ်သူ့ရဲ့ရှိမှာယုံကြည်မှုအချို့ပြန်ရလာတယ်အခုနောက်ပိုင်းမှာနီးပြားကကျွန်တော်ကြည့်ကြည့်နေကြားပြီသူကဒီ Ruben Lottachi ကိုတော်တော်လေးပြန်ကြိုက်တယ်နောက်ပိုင်းပွဲစဉ်တွေကြည့် Chelsea တင်းရဲ့ပွဲတော်တော်များများကြည့်လို့ရှိရင် Ruben Lottachi ကိုကြိုက်တယ်လို့ဒီနေ့ဘက်မှာလည်း Mason Mount ကိုအနားပေးထားတယ်ဘက်ကဒီညာနောက်ခံလူဖြစ်တဲ့ဒီညာစန္ဒဘတ်ဖြစ်တဲ့ဒီချာလိုပါတို့ပါတို့ဆိုခုနောက်ပိုင်းမှာနေရာမရတော့ဖြစ်သလိုခိုင်ဟာဘတ်ကိုလည်းဒီဇီးရက်ကိုလည်းသူပြန်မကြိုက်တော့ပြန်ခုသူကတခါလေကြာရင်ဒီနီးပြားကသူဒီလူတွေကိုကြိုက်ရင်အဲ့လူတွေပေါ်ကိုတောက်လျှောက်ပြန်ပြီးနေရာပေးတယ်ဒီလိုနဲ့ပဲချက်စီသင်းကဒါပထမပိုင်းမှာတော့သူတင်ကိုတင်သူတင်ကိုတင်တိတ်ပြီးတော့ရန်ကြီးထိရောက်တဲ့ဒီ pressure ပေးမှုမလုံနိုင်ဘူးဘာလို့လဲဆိုတော့ wolf ရဲ့ defending ဘက်က solid ဖြစ်တယ်ကြည်ကြည်လေးလေးကစားနိုင်ခဲ့တဲ့အတွက်ဒါပေမဲ့ဒုတိယပိုင်းမှာဒီပထမပိုင်းမှာ chelsea တကူရတယ်ဒါ via ပယ်ဖြတ်လိုက်တယ်ဒါပေမဲ့ဒုတိယပိုင်းရောက်တဲ့အချိန်56မိနစ်မှာ roman sai ရဲ့အမှားဘောလုံးက area အပြင်ဘက်မှာဖြစ်ပေမဲ့ area တွေကိုပြန်အောင်သွားတဲ့အခါမှာ तू ကလဲကျသွားတဲ့အခါမှာ lukaku ကဘောလုံးရောက်သွားတဲ့အချိန်မှာ तू ကလဲရင်းနဲ့မှ6ကို तू ကတားလိုက်တာတားလိုက်တဲ့အချိန်မှာဘယ်လိုမှမဲ့ lukaku ရဲ့ဒီကလူကားလူလိုလူမျိုးอ่ะဗျာဖြတ်ရရင်တော့လဲခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့လေဒီလိုမိုးမမျိုးမှာပြိုင်ဘက်ဒီဖန်ဒါကဒီကိုကို chance ပေးပြီး mistake လုပ်ပြီးဆိုရင်ကိုကအကောင်းကောင်းအတုံးချဖို့ပဲအဲ့ကနေအတုံးချတဲ့အတွက်ကြောင့် VR ကပြန်ကြည့်တဲ့ချိန်မှာဒီဘယ်လိုပြောမလဲ Chris Brown က penalty ပြန်ပေးလိုက်တယ်ဆို VR ရဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်နဲ့ Danucci ရဲ့ decision ကပေါင်းပြီးတော့ penalty ရတယ်ဒါကို Jorginho မရှိတဲ့အတွက်ကြောင့် Lukaku ကန်ခွင့်ရပြီး Lukaku လက်လက်ပပတီရင်နဲ့ကန်သွင်းသွားပြီးတော့သူ့အတွက်ယုံကြည်မှုပြန်လဲတိဆောက်ထားတယ်ဒါဟာသူ့အတွက် Premier League မှာ6ဂိုးမြောက်နဲ့ပြိုင်ပွဲဆုံးမှာ13ဂိုးဖြစ်တယ်အဲ့ဂိုးရတဲ့56မိနစ်ပြီး2မိနစ်ကြာ58မိနစ်မှာပဲဒါခိုနာကူတီရဲ့အမှားကနေဘောလုံးစပီးလိုက်တဲ့ချိန်မှာသူကစပီးပေးတာ Ruben Neves ကိုပေးတာဒါပေမဲ့ကန်ဆိုးစာနဲ့ပဲကွင်းလယ်ကရှိတဲ့ John Mutin Shoshi ကိုရောက်ပြီးပြန်အန်ထွက်လာတာကို Christian Pulisic ရပြီးတော့ Pulisic ချပေးတာကနေ Lukaku ကလက်လက်ပပကန်သွင်းသွားတယ်ဆိုတော့ကိုရဖို့အကြာကြီးစောင့်နေတဲ့လူကာကူကရမယ့်ရတော့လေ2မိနစ်အတွင်းမှာ2ဂိုးရပြီးတော့ဒီနေ့ရသည်ပရီးမီးယားလိမှာ9ဂိုးနဲ့ပြိုင်ပွဲဆုံးမှာ14ဂိုးတွင်းလိုက်တယ်။အဲ့နောက်ပိုင်းမှာချယ်ဆီကစားပုံပိုကောင်းတဲ့ပွဲကိုဒိုမီနီလောက်လာတဲ့ဖူလီစီရတဲ့အလုံးတစ်ဖက်ကဒီကိုဗာချစ်ရတဲ့အလုံးအပါဝင်မေဒီတီမိုဗာနာရတဲ့အလုံးအပါဝင်စွစုပေါင်းသူတို့၄လုံးလောက်ရသေးတယ်။ဝူဗာဟန်တန်ကလုံးဝကိုစပြီးပြိုတယ်။ဒါပေမဲ့အဲ့နောက်မှာဝူဗာဟန်တန်ဟာအပြောင်းလဲနေတိုက်စစ်မှုလူပြောင်းလဲနှစ်ခုလုတ်တယ်။အဲ့ဒါကတော့ဘာလဲဆိုတော့
Pablo Nadu go talk bido Wangji Han go tete, Wangji Han go tete, bido ma San Kansanaba ma Roman Sai go talk bido ma Foba position piaune. Dinia ma wu wuva hanta dinga balorome, Chiquinho go tele dabo, Yatao banga, Chiquinho win la bigega, Chessy time badorabe, Chessy bedong banga, Arne nide chima, da Chiquinho win la chima, Dosho Chessy, a Dosho Paukayana, to be wuva ka trinka wuye tyson paye. Party Tyson by totally Bianca, Tysica, Uvahata. The Wolf Gano, Dio Dio de Bueloma, Bama may have a chance to go. The Dudia by Minnie Chausage or Conaceloga Sabi, Dowshaw Yard. Minnie Chausage Conaceloga Sabi or Leo Bosa, Kazi Piaware, Wolfka, Pogonare, Pupresha Pilare, Chancy Dowshaw Pire, Godum de Jara, Gushima, a Payare alone, a Pine Pionti da to be Tringao will be like a Pine alone yare, Rauhiminas and alone yare, the Charchado Chancy Yare. Chessibaka Sabido, one in Sibo, Dinia Majono Chessigo, Pianchina, Padu Yales, or Chessy Akuna by Ma, who did a Buema Biono, Uva Handa, Taxi Sentuare, a car, Dima, Chessibaka, Nautanga, Longwago, Luigi, a point in the Pianin, 2v1 or 3v2, a little situation, eh? Daga Thomas Tuchel in a Dinibuma, and I yelled at Tokane of Jaimabu. Dino Chaimio, Libau, Bill or Libau, Thunwama. And I got Chessy thing a Piatana. Now that Jan Puilone, the fancy by my arne, to the Angolo Candy, to the Bolo Kain Tavi Puego, Tancho Tarik, Zamari arne, a pine chitty. Now Patamachima goes so ye, da Matu Kovachi, a Bolo of Magani Bay, Twinga with Twinware, Twinga with the Mo, Chiquin Yuga Piragani. Trigger what a chat lab, you idiot take on it, Planapa Candu, Guba, and Dramati, Lower Matan, and Becubiare. Satai Bay, Wolf got Tau Shop Pinid. Wolves are in Blaulas or three and Nibia Bruno Lashka, the Covid Pinid to a jar, Jan Nibiariga, Lusa Level of Mang, Amni of Jari. Amni Tommy Macau Jari, who Lule, Ablu, Dilulem, Pinid Chima, the Congo Manage Loan and Gede, were big and Dima Chesibaca, Pressure Pinid Chima, Caesar Squidra, who Topido, Malasago, Tabido, Powder. I know by my Chesigale, Tambian Taxi Lady Yare, Tabima Piana, Chesiga, Di Blubomle, now by my low wagu, Di Taxi Massinine Chima, Lukaku Chima, Kayavale, Winare, Tabime, Chesibaca, low wagu, Shaggy Pit Chima, Uva Handanga, Chi, and I go. Go yan and Buddha, a swan go choose I got now so many injury time through Chomney Peter. The may the loser later your tanya yara even tap out without a put them in the tabby chain. Goes a company mabe, goes a company mabe. The loser will not a corner chicken you ye cross carne bay. Kona Kodiga count I think what I long as I be the ignore the cross car area. Bounce chop it. I'm a social credit jarring a Rudiga or Tiago Silva or Mayare Chima. Yadama Machide. The Tringa Uga Yadama Machide, Chiquinho, Pila Chima, Chiquinho, ye looping cross car, Quati, Edia de Ma, the Uva Hanta, ye a thing on saw, Conaco di Lalapa, Counta Dore. So Chessy to a Pinshin de Tobolido letter, the hour official of a pit, the Waybo Chide Chima, the Chessy to a Tegago, Soka Bench Pitwalu, to do Pitwal, Posura by Little, the Premier League Pueye, the Africa Boys in Laganima Ma, Matima Ben, Majora, who the Gibia Chessiga. Wasango Gana in Manchester United go the jar, who the nigga ever go shown it. A good day, Boma tap the jar to a Daha throw to a Tegago, Danger Pilabi. Pajan Lesudo, Lebamuna Buluweka Boga, a good throne in a good not Babbe generally. Did the Badu Machesi think I did a poor DNA cheese one mule, did a poor gown in a Dabi, Jabuema, Lebabune, Makangi Machesi, Jabule Kayaume. So throne in it. A thing I jumped you a pine, Bolubego, Twyame, a sa, Jala Bini, Jayai Nide, Matima Ben, who can see Banga Toto, you, Puin Lara, the Chessy, a thin Baka, Anne Muri got a few in a twin yard, Dichaka, W. Manabio, and Yahuva Hantanga, a thin a Kubia Nine, a thin, now bigger than the Patron of the Brightness on the true Kubia Nine Dore, a thin or Yamaga Satai Kubia Namura Wolf, who pressure pin it at Chima Chessica. Inguema tapi, my jaw dwari. Taha Chosine Thomas to get where Matima Bene Champion Lingwini at where Danger Pit dwari. Pajan Resoro, Chessy Eddie Boy, the Jaraha, the Gelo, now name by asking that 2 9 boy Jadwani, Chausa, Chow Pit dwari, the Mabe Guarome. So Chessine, Champion Lingwin to a guarantee more boost and throwback a pressure pool pit dwami. Taha drew to a damalula a bene pressure pit dwari, Chinimu Pitlo, do the Jabi or the Gago, Sapia Saba, the Jarama Branfoka. Inguema sound and go copia nine bide chima. Waffle go Crystal Palace car nine lighted or jump palace nine boy chow. Waffle dancing door on no way season through dancing door eh. Diniama Matimba Pene Aston Villa boss team in general year Aston Villa car. Banley low cheat down in that thing go. Wilkuma don't go to go to nine door.
Leeds United ရော Everton တို့တို့အသက်ရှူချောင်းပြီးတော့ Villa ကတော့ Liverpool နဲ့ပွဲ Villa ဘက်ပွဲမှာမတွေ့ခင်မှာနောက်ဆုံးနှစ်ပွဲဆက်9ပွဲနဲ့ခြေတောင်နေပါတယ်ဒါကတော့ England Premier League ရဲ့ညနေ3နာရီည8နာရီမှာကန်တဲ့ပွဲစဉ်တစ်ချောင်းကိုတင်ဆက်ပေးတာပါအားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဗျရေတော်ပုံအောင်ရမည်